Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Ginebra San Miguel. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Halos gabos ng mga LGU ang nagkakaigo na po nin preparasyon para sa papaharaning obserbasyon kaining Semana Santa ngunin na 2025. Malanganitaan na Provincial Disaster Risk Reduction Management Council. Siyempre, sa panginganat po yan ni Albay Acting Governor and then siya man ang PDRMC Chair. Pero bago iyan, kwaunta muna ang informasyon and mga pangyayari dyan sa lokasyon ni Kuya Jimmy Nasalita. Kuya Jim, maray na pagkaudto po sa imo. Go ahead po. Yes, Angel. Naghanap kita nin na location na may signal. Maray na makaka-penetrate kita. Sabay kita digdi sa NBI sa panginginot ni Attorney Jimenez. Apo. Oo. Madayaon ka? Sorry na po, Kuya. Sorry, Kuya. Natisting ako na kung gurano ang tigsa parming mga parusog, pataas, Apo. pababa, pataas na mga kabubuldan. Digdi sa Sitio Pinarik, Barangay Mulos-Bulos. Location mismo ini ni Gilbert Concepcion. Kung saan kung natatayaw digdi na NBI susurod itong posibleng linubngan kan magama. Aday tanang una pangaranan. Mag-ama ini 26, 53 anyos, 26 so aki. Aki kinuay ni and 2019 plan and aligado linubong digdi sa Sitio Pinarik. Ining Sitio Pinarik Angel. Apo. Grabe ang mga terrain digdi, mga hampason and ang nagserbe na guide ni iyo ining si Rihali. Si ano yan? Si Jonathan Rihale, Kuya. Apo. Actually, dahil man siya katong panakan ilinubong ito kan ginadan ito na magama. Dahil siya iyaw siya digdi sa area pero dahil siya duman sa eksaktong lokasyon. Kaya baka sakali sistema kan pag kutkut digdi digdi sa gilid kan na mga butong gilid kan sapa maski sa pwede baka sakali nga ni nakundigdi pero riyaw na tumbok na nidigdi sa area ngini dahil sa naso eksaktong location sa mga pag-iribadaan niya duwa ang nagtira kay ito asin naglubong. Kasi Garon Commander perimeter man sa nangani siya. Opo. Bantay nadadangog sa na niya nagsuriyaw na executed na minsan na sa duwa
kaya digdi pighanap sa location na ini. Pero failure, tabi Angel, dahil na ako suminarakat na kami digdi sa taas na parte, pabugsok na maray. Hampasunon, tapos nagharagi kami sa mga irarap ki mabutong, wala kay kaharong-harong digdi. Dahil, nagluluto digdi sa makahoy, dahil nagkuro karamping, digdi na, nga pinamahawan ko kaso bago lumbod. Isnakan ko, bayawas. Inda ko. Tinda ko anong panguntuhan. Inda ko, tataw-taw, din ako na rinuluto digdi. Para failure. Pero kaso bago, sa primerong operasyon, duman sa alungong, positive na susugso, linugman ka itong parakinda tinapay, taga-bato, na ako aso bungo, so linugman, pigpararikol ni Marasigan, alias Marasigan, nagkabarago na kayo sa terrain, 5 years na. May landslide na, dahil na niya na rurumduman, so tagkatarabunan na kaya, may dati makahuyo, maaawot dalig din, ngunyan, may mga tanong na nga ni karabasa kamote. Pigpararikol niya, na rumduman, digdi sa tampik isapa man, and kinalot, positive na ako, so kompletong bado sa bado, so mga gamit niyang nasulog, then sa mga tulang nagkakuroa, tinira sa payo, luho, so bungo. Pero ito kuya, wala pa ki identity. Dahil pa Opo. ki-identity. Pero masususog ito sa pagi kan NBI, taba ka may mga blatter, and siguro na kayo ng mga identity, belongings, mga bado, so short, tapos so natabrip, masususog ini, so makaka-identify kayo sa pamilya. Nanawaran kan panahon 2018, nanawara itong paratinda kitinapay. Baysa na kuya, tapag may sa sunod na imbitasyon, ibananta ka na po. Ikalan masunod na mag-cover, tani matesting mo ng kwandigdi. Kan ba ko si Karen? Nakikigay ako kang apod kasi bago ni Attorney Jimenez sa kuya na atabon. Thank you sa information. At least Apo. na kuan niya to, ngunyan, natugay-gay niya to, an mga pangyari. And tinukdo ni Rihale, so training ground, Apo. training location digdi sa Raukan Kabubuldan, nagagapang dasin ng Alawigon, end to end, grabe ang sakripisyo sa training ninda digdi. Ngunyan, minabot man so mobile force, and may bagong update, Angel. Abang yaon nang kami naghahanap kan mga tulang kay itong magama. Apo. May nag-surrender man na supporter kan Concepcion, digdi sa Mulos-Bulos RPSB. So, iyan ang saro pa sa mga development po, kuya. Bago na informasyon na nakuha niya to. Ngunyan digdi sa mga nag-augment digdi sa NBI na mga members kan mobile force sa RPSB. Imagine kuya, naabot mo sa dating lugar na katakutan na tuka doon. Dahil man digdi ki mga harong, Angel, tan solamente nagpapasad pa sa digdi. So membros in supportador man sana. Kapag naglawag ka digdi, dahil ka na makaluwas. Iyo, Kuya Jim, last time, kang nakaampang ko yan sa Rihale, nagka-istorya kami kaya na ang istorya niya, dahil man siya subuluntad na nag-join dyan sa grupo. Ang sabi kayan, Kuya Jimmy po, nakiinuman da sa dyan sarong barangay sa Libon, tapos nakaampangan niya ito si Sunagadan po, bagang si Gilbert Concepcion. Tapos ang sabi niya, nagparam na siya, may record nga na ako, may video. Sabi na, mauli na po ngaya ako. Antara mo da sa iya, Kuya Jimmy po ni Concepcion, na, ay di ka naman ngaya pwede ngayang maguli ngayata, nailing mo na ngaya ako, nailing mo na ngaya kung hain nga ang lokasyon mi, kung makakahalik ka nga di nga sa muya, kung makadulag ka, kung dahil ngaya, magsabay ka na lang ngayon sa grupo. Kaya ang naisip man kay ni Kuya ni Rehale para makasurvive siya kasi kaya nga ni ibaga siya po nagsuko
gusto niya daang masubaybayan so pagdakula kan sa iyang aki. Kaya napilitan siya kuya na magsabay sa grupo. Oo. Iyan so. Yung istorya man niya talaga yan. Iyan And po so. ngunya, napagaraman man niya ito nga na dati pala nining Kapgo. Opo. May press con sa aga, pala ka naman ka na eh. Opo. I-contact ko na lang si attorney. Ipipresenta rito so mga buto, mga kalansay, digdi sa aga diyan sa oras dahil pa man dahil pa man tigtaram na Attorney Jimenez. Opo. So eksaktong oras sa aga, pero may press con dasin da sa aga. Actually, igwa pa ko ta na sa bali saro mga tulo ko ta na bangkay ay bungo ristos anahanapon digdi. Failure sa duwa, then susaro, then so nag-execute pa lang kani, naguminadan digdi sa magama. So saro na encounter na daduman gada na sa somewhere sa Manila. And susaro gari ginadan man iyo ko ta na nahanapon digdi pa sa sarong lugar man, barangay pa. Kung di day na kaya para galuno na mainito na pati. Oo. Kaya day na ilalawos. Kaya, so yan ang wala, Angel. Ang pagtubay kay niya to, kan saro sa nasuntaan na pun ko ta na ngunyan, tuludig di sa mulos-bulos, and positive sa saro sa lungong. Bali, apat ko ta na. So, manit ka? Sige, thank you. Salamat. Okay, so yan. Dahil ko na-interview si Atty. Paragaluno na nakakaraon ng una grabe dahil silibot-sibot an lakaw kaso bago at least digwanin positive na identify bata so agum kay badigdi katong sumag-ama nagkikihuro na kung nayaon ka man sa na magpamalisya ka ngayon magpadangugo tao kaki indikasyon na yaon ka digdi tanganing masusog na matawanin maray na kolokasyonan sa inyong mga tulang kung talagang wara inaranap digga para karalot na digdi sa puon kan na mabutong mabikal gilid kan sapa wara surok pati digdi sa mga kunikistoryon ta daw so agom kung pwedeng makahoron ta Angel. Okay, oras ka pa man ano? Apo, kuya, hanggang alauna pa man ako po. Oo. Sandali lang. Sige lang, kuya. Take your time po. Right na lang kung maka-istorya tayo ni si Tia. Maparam kita sa NBI. Pero puno lang na oras, di dahil na. Apo. So, Attorney, pwede ka interview ni si Tia? Dito sa nangaranan, ano? Pwede? oo. Si Tia, live kita sa radyo tabi, Tia, nadadamag ba si Angel? Hello po, maray na hapon po, Tia. Live kita sa radyo sa DCGP. Dahil mo na po pagnaranan mo na so, kuan mo ta na sa proseso pagkipaghahanap ka na mag-ama mo. Kasuarin po na wara so sa imong agom and so Ayan, naputol kuya. Si Kuya Jim. Ayan, nasa Kuya Jimmy. Ano kaya po ini mga tugang sa mga paradangog ta? Halawig na lakawon, sabi ba ni Kuya Jimmy, and haray yung lugar dyan sa Barangay Mulos-Bulos kan Libon Albay, ining Sitio Pinarik. Baka na-discharge na Kuya Nams po si Kuya Jimmy na salita. Kakaurunon ta itong babalontang kaurunon su agom kan agom tapos ina ka itong supigahanap mo. Kuya G? naman na mahapot. Tiya, anong taon na wara si ba agom mo tapos sa aki mo? November 25, 2019. Wala na pala yun. Okay. Ano sa nito kinua o na may dinumanan din na nakabalik? Nagtuka dito digduman sa sa Pinagbadilan. Sitio Pinagbadilan, barangay. Tapos Anong barangay po 'yan, Sitio Pinagbadilan? Barangay Buga. Okay. Tapos pag-abot ninda sa Pinagbadilan, duman na Pinaggapos. Para yung sarong indo ito eh. Harayo, ta kami sa Buga kami. Okay.
Tapos, Tapos, yun na ito, hanggang sa naghapon, nagaga na, mayo nagabot. doon na naguli. Mayo na nagabot sa magama. Okay. So ano na naging sunod na action nindo? Pagkaaga ka itong aram ko ng mayong nagabot sa magama, nagtukad kami digdi sa pinagbadilan. Nagaputa-puta ko kung nahiling ninda sa magama. Igwa man nagtaram na nahiling mga ito patukad. Pero ngayon, mayo na ngayon nagrosog. Naglapaw sa na sinda? Nakamotor ito, nakamotor. Nakamotor. Tapos, ito pala na pagtukad mi, digdi sa pinagbadilan. Duman pa sana kami sa simbahan kan buga, na inan mi na sumotor na lino na dan ninda. Nakuha na? Motor kan aki ko. Oo. Nakaano na duman. Park. Nakapark na. Kaya nagpundo kami. Tapos itong kaibanan ko sa driver. Ano ang tanya ko? Tabaka kung nag-iilang sumagama. Tapos nagpara hanap kami duman. Para kurahawin ma. Para? Tapos umayo talaga. Uli na kami. Naguli na kami. Tapos kinagahan na naman. Nagtukad na naman kami. Mayo na talaga. Yun So, paano nyo naraman na narabilog na conclude na nindo na wara na talaga ginadana? Isa ano mi kaya sigon sa pagano ni Gilberto Kaito, may pinagpatugunan na ano nga ya, pato ka dun mo nga ya si Painato nga ya digding nga sa pinagbadilan, digding nga ya kami magbaragilan. Ano ito, pagdudahan? Ano sa pag-answer yan nindo? Sabi, pinagdudahan-dahan, sige si Renato da. Dahil mo na pag-aranan? Sa akong ko da, nag-informer na. Iya ito ano mi. So, yung man sa naitan na posibleng kausa, na dinudahan, kaya ginadaan? Iyo po. Oo. Okay, so ngunyan sa persos na ginibo sa ngunyan kan NBI, ano pon kuan nindo? Anong feeling na nindo ngunyan? Naday man ako Ano day man ako naalian kay pag-asa ta. Baka kung mano pa man, masusog pa man. Wala lamang sa imo kay pamalisya, pangiturugan o kun ano? Ay, kahit ano mga bago-bago pa, iyo. Gusto ka bago pag rusog ta duman sa baba, wala lamang ito na mamalisan sa sarili mo? Mayo lang Wala po. lamang talaga. Oo. So, anyway, maglaom kiraray kita. Grabe ang sapar kana. Pero naking hindi doon 5. 5. O tapos so aki man nindo na kasabay duman sa ginadan. Pira anaki kay to. 2. So ngunyan grabing inagihan mong sakripisyo. Paano asain ka naguhugot po na malampasan mo, makaya mo yan narog kay ni mga sitwasyon? Hindi ako sana ako nag-ano na sana ako sa Diyos na sana tawanan akong kusog na malampasan ko ini. Kada ko nga ni nagangala sa kuya na nakaya mo ba yan nga ya? Ganun mas, ika na nagtindog na ama katong suaki mo, ika pa nagtindog ka na 5 nindong 4 nindong aki na natada. Nagilis-pila pa mo yan? Iso 2, na aki na aki ko. Iyo, ano pa sana, Susaro, grade 3, Susaro, grade 4. Sumatuwa lalaki, so punso, babae. Yeah. Okay, so, Angel, may apot katabi? Okay na po ako, kuya. Sa aga Okay, na lang po, just in case. Opo. Okay, so maglaom at pangajit na sa kita, kuwanta dahil man nagpapahingaloan nag-NBI sa pamamayon ni Attorney Jimenez and yung may naroon mong sa tao kan katinding init. Ngunyan, talagang inibo man Swiss perso, talagang negative dahil nakuha. Opo, kuya. Okay. So yan Angel, kasi abay man yato digdi so mobile force na sir, RPSB? Special Action Force based dito sa Moles-Bulos. Okay, thank you. So yan tabi Angel, yan ang sa to yung pasalamatan niya to so kwan. Ako Bicol mobile. Nakisabay kita. Oo. Ano man? Paano so Ako Bicol Online TV. Nomer Corporal and
Jennifer Polinar. So driver? Si Kuya Mark. Kuya ano ang Anthony. Mark Anthony, apelido? Fernandez. Mark Anthony Fernandez. Driver mission artista pala. So yan, yan lang sa tayo pag-tubay-gay. Salamat sa Ako Bicol. Ano ko nito, TV? Tabang ora mismo. Yan, digdi kasabay kita digdi. Thank you so much. Tinawag kita nin pagkakataon magkasabay digdi sa saindang mobile. With NBI, si Sir Attorney Jimenez, Special Action Force team niya, yan digdi. Jimmy Nasalita, DCGB News. DCGB on assignment. So yan po mga tugang eksklusibong informasyon ni Kuya Jimmy dyan, hali mismo sa Sitio Pinarik, Mulos-Bulos, Canlibon, Albay. And then ang mga detalyes po kayan, antabayan po sa agata, tututukan taman endigdi sa NBI Regional Office number 5 dahil anta may ipapaapo po Kuya Nems na press conference man si Attorney Jesse Jimenez Jr. ang special agent o senior agent kang NBI Bicol. Yan po muna ang mga informasyon na pangalaunang bareta, hali idigi sa DCGB, maray na pagkahapon. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng